Halo. Siemanko, witam serdecznie. Witam osoby na YouTubie, na Twitchu. Serdecznie. Pyknemy sobie właśnie God of War. To chyba będzie trzeci mój pojedynek. Trzeci odcinek. Także serdecznie zapraszam. I tam troszeczkę pomoże pan Eldorado. Dobry kolega. Przyjaciel, można powiedzieć. Od gier. I nie tylko. Dobra. Jakby się coś działo na strumyku, to piszcie zaraz i go dajcie mi. Jakby coś było nie tak. Dobra, nie przedłużymy. To jest to? Ja, dobra. Kontynuujemy. Myślę, że mnie dobrze tam widać na kamerce. Już kamerka internetowo niby 720p, a jednak obraz nie tego. Ale przynajmniej troszkę biurko fajnie oświetlone. Aha, tu my skończyli, ja. Naprawdę zrobiłeś ten topór dla mamy? Poznałbym go wszędzie. To jedno z naszych najlepszych dzieł, wypełnione echem krzyków 20 lodowych troli. Dobry wieczór, Plus panie minus. Emil. Dobry wieczór. Ale czemu witam dla serdecznie. niej? Skąd ją znaliście? Tak właściwie to ona nas znalazła. Była wyjątkowa. Dobra, Chciała chronić ludzi. Pomyśleliśmy wtedy, że warto dać moc komuś, kto pragnie czynić dobro. Znała nawet nasz język. Mawiała Madurin Sebgengur Egin Vegumhans. Gengur Ein. Tak jest. Imponujące. o, dobra, tu chyba Jesteś nic do niej nie ma. bardzo podobny. Wiesz? Dzięki, Nie Sid. dotykaj mnie! Co? Przecież... Dobra. Dobra, Wrócę nic później. tu nie mam kasy. To działa. Chyba ja. Dobra. Musimy lecieć, no to dobra. Atreusie, do mnie! Dobra, idę. Okej, tu mam to. Za tobą! O ty świnio! Załatwiony! O ty! Lista! O ty! Co to się Gotowości! wzięło? Dancelwurm! O ty! Oho! Lista! Już prawie! To no oni mi się wzięli, co? Było dobrze, nie? No super. było. Nieźle, ale może być lepiej. Czy ja jest cicho względem gry? No troszeczkę, to dobrze, że Godosz cisza troszeczkę gra teraz mi. A mam używać tarczy. Czekaj. Tarcza była... A, to była tarcza. Dzięki. Eldorado. No i co? Aha, tu dalej musimy iść, ja. Coś mamy... I to jest obojętnie Kajoida.
Tak, tu jest ten znak, ja. Oj, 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 oj. Ale brakuje mi jeszcze jednego znaku. Czekaj. Ja wiem, ale tu jest jeden. O ja pierdzielę. Lista! Ha! O kurde. Aha. Ja pierdzielę. Jak ja to mam zrobić? Zejdź na dół. A na dół mam zejść. Haj to. O fuck. Jaka jest jeszcze jeden? Nie wiem, czy to dobrze myślę, Eldorado. To nie? To było jeszcze jedno było, nie? Czekaj, to nie jest. Co to jest legendarny przedmiot? Udało ci się zdobyć 2 z 3 rogów i z tego miodu. Nie wiem, czy nie ma tam. Aha, dobra. Dzięki. Dobra. Teraz jak to mamy, to tu na mapce widzę, że się musimy udać. To jedna rzecz. To a propos kamerki. A propos kamerki. No, ale... To...
I teraz musimy iść tam, ja. Nie ale mogę czekaj. stwierdzić. Zbliżamy się do góry? Ale czekaj, Owszem. nie... O, no skrzynia tu jest. Skrzynia tu jest, a nie widziałeś jej. Jeszcze, że ktoś przegapił. Przegapiłeś coś? Czy nie? Idzie to jakoś uwalić. Nie idzie, dobra. Także coś będzie z tego. Jazda! Lista! Super! Kolejny upiór! Teraz kaję się ma udać w tamta strona. A tu w ta strona nie mogła się udać? Nie ma tu czegoś? A, jednak jest. Aha. To jest za cicho. Też czekaj. No to widzicie, właśnie po to jest coś takiego, że tylko nie chcę przesadzić z tym. A teraz? Czy teraz jest wszystko dobrze, czy nie? Czy jeszcze troszeczkę głośniej? Teraz? Nie wiem. To się nie słysza? Czy jest tak głośno, czy nie? Halo, halo? A nie, faktycznie gra jest głośna. O kurde, aż tyle. Nie wiem jak teraz. O. Chyba teraz mnie dobrze słychać. No dobra. Jeszcze mam taki jeden problem. A propos tego, że strasznie mi łapie strasznie mi łapie w grze ten echo. Znaczy mikrofon wyłapuje mi tam za dużo. Dan. Naprawdę nie chciała, żeby ktoś to otworzył, co? Dla kogo obchodzą klątwy, co? Okej, co tu jeszcze mamy? Tu chyba nic. Nie wiem czy tu coś jest. Jest tu coś ciekawego? Nie mam. A! Dobra, i tu nam każe iść w ta stronę, ja. Jaka jest ten mały wyrfel? Dobra. Lista! Wybacz, jeszcze chwila. Gotowy!
Chyba jest dobrze, no to fajnie. Jak jest dobrze, to się cieszę. Mam nadzieję, że nic nie tnie i nie ma żadnych problemów. Dobra. Wszystko mamy pozby... Uuu. A to co to? I co to robi? Co? Robi to coś. O co tu chodzi? Jakoś się włącza albo coś? Nie mam pojęcia, naprawdę. Widzę, że tam coś jest, ale... Ale nie wiem, o co chodzi. Może Eldorado by mi pomógł. Że potem wrócę. Zamknięte magią. No i co, jak to jest zamknięte magią? Co ja tu mam zrobić? No popatrz. A tego tu wcześniej nie widziałeś. Teraz nie wiem, w którą pochodnia. Eldorado, jak możesz, jesteś na ten PS4. Myślisz, że teraz, pod koniec naszej wyprawy, mógłbym ją ponieść? Mówiłem, że nie. Czemu? Dla mnie i tak znaczyła więcej. Co? Znaczy, znałem ją lepiej. Ty dużo polowałeś. Lepiej dla ciebie, żebyś zamilkł. Te wilki są jakieś Siemanko, chore! siemanko. O, fuck. Wilki! Lista! O, ty świnia. Nie było tak źle. No nie, hej tam. Banboy, siemanko, siemanko, witam. Kurde. Dobry wieczór. Hałas od Banboya. O, ja cię kręcę. Siemanko, siemanko. Jak się to nazyło? Prank, nie prank. Polska przejmuje ten stream.
Siemka, olej, siemka. Dzięki, dzięki, żeście wpadli. O. To dobrze czy nie? To chyba nie było dobrze. Mam włączyć streama Banboya? Znaczy ja sobie to włączę, bo na komputerze. Lokko, elo, siemanko. Co wy robicie? Dzięki, dzięki. Dzięki. Ja se tu tak powoli tylko grom. Łobuzy jedne. Czekaj, tam jest dość widzów tam. Ale siara. To teraz kurde. Podwójnie mnie oglądają. I to jeszcze coś jest takiego. O! Mam ta skrzynia. No, przejęli streamka. Dzięki chłopaki, dzięki. Ja mam nadzieję, że... O, kurde. Eldorado, wyjaśnisz mi? Mam inny pomysł. Taki miałem otóż pomysł. Co, nie umiał tam przejść? No jakoś to opanowałem. Eldorado, wbijaj na ten, na czat, to pogodomy. I tam troszeczkę wyjaśnisz sytuację. No i tu chyba widzę, że tu będzie problem, ja? Albo nie? O. Puszczaj go! Taką siekierą bez łeb dostać to? Ojcze? Oha. Uwaga, ojcze! O, wow.
Nieźle! A, Uważaj! jak go tu załatwić? Ach, Lista! dobra, udało się. Gotowy do akcji! Bingo! Robi się niebezpiecznie! Uhuhu. Gotowości! Jeszcze tylko jeden! Jakby jeszcze umiał w niego trafić. Ogr? Tutaj? Kto zbudował to miejsce? Dobra, pozbierał jak wszystko. Czekajcie, bo jeszcze zapomniał. O. Tam przecież napis mnie nie widać. Dobra. Chyba tu mogę wyjść, nie? Czy jeszcze coś mnie tu czeka? Wow, teraz rozumiem, czemu mama chciałaby ją tu przynieść. Owszem, No, powiem. Fajny widok. Fajny, fajny. Co jeszcze tu mamy? O! Co on tu zrobić, żeby to... To zarośli cel. Nie spalisz ich i nie potniesz. Czego tu trzeba? Jak się to zaś włączało? O, dupa blada. Dobra. Nie otworzę tego. Może Eldorado pomógł. Tu nie trzeba było iść to zobaczyć, sprawdzić. Ciekawe, czy Sindri wie, że jego przesuwacz nieba się tu zaplątał. wątpię. Więc jak go uruchomi? Nie obchodzi mnie to. No nic tu nie idzie więcej zrobić. Pewno by coś szło zrobić.
Nie wiem. To dym? O kurde, no. Padam z nóg. Cofnij się, chłopcze. O! Co to? Musimy znaleźć inną drogę. Wiedźma. Gdyby tu była, na pewno by nam pomogła. Moja magia jest bezużyteczna przeciw czarnemu tchnieniu. Nie da się tego obejść. Odyn się o to zatroszczył. Co ty tu robisz? Upewniam się, że dokończycie podróż. I tyle zwlekałaś? Byłam zajęta leczeniem przyjaciela. Może pamiętasz? Czarne tchnienie to spaczona magia, której nawet ja nie mogę rozproszyć. Tylko czyste światło Alfheimu ma dość mocy, by je przełamać. Ale tu go nie znajdziecie. Czym jest dla was ta podróż? Wszystkim. Chodźcie za mną. Czemu to robisz? Może widzę w was więcej z siebie, niż chcę przyznać. Może pomagając wam, zdołam naprawić swoje błędy. A może was lubię, No, czysto Mimo baba. tego, co zrobiliśmy? Tak, baba. mimo tego, co zrobiliście. Nic. Tak. I w końcu nic nie wiesz, jak jest. Gdzie musimy się udać? Do świata, za granicami tego. Dobra. Wyruszamy do innego świata? Idziesz z nami? Tylko na chwilę. Tylko na chwilę. Ja idę na moment. O, fajno ci powiem. Ładnie nią namalowali. Wykorzystamy to. Greytha! Nie. Sindri mówił, że nie działa. Sindri? Krasnolud u stóp tych wzgórz. Naprawiał to, gdy przybyliśmy. Nikogo tam nie było, gdy przechodziłam. Być może skończył. Krasnoludy są bardzo zaradne. I denerwujące. Patrzy, jeśli są siemanko, takie witam, ćwaj. witam. Witam serdecznie. O tak. Skorzystaj z tego. Z czego mam skorzystać? A, tu z tego. Dziękuję. No, widzisz? No, może później, wiesz? Co? Chciałbym sobie godzinka pograć. Świątynia Tyra znajduje się na środku jeziora. Stamtąd udamy się do Alfheimu. Na szczęście nie jest już pod wodą. Skąd się tam wzięło to stworzenie? Nikt tego nie wie. Po prostu się pojawił. Wkrótce Ja potem pierdzielę. przybył Thor i Pierdzielce. walka rozbrzmiała echem we wszystkich światach. Ostatecznie zakończyła się impasem i Thor wrócił do Odyna z pustymi rękami. Wąż pozostał i urósł tak bardzo, że opasa cały Midgard. Widzisz? Mówiłem. Od tej pory się nienawidzą. Przeznaczony im zabić się nawzajem podczas Ragnaroku. Wierzysz w Ragnarok? Zabij mnie, chłopcze. I co? I czemu mi kasa nie wyszła? Wiesz, rozmawialiśmy z wężem świata. O, Przesada. Jestem dobry z języków. Nawet tych, no, których trzymaj wcześniej się, nie trzymaj się. słyszałem. Ale
Ty mówi, nic nie rozumiem. Niestety nikt Ej, nie ale- rozumie. Mówi w martwym języku. Aha. A Musi być... Tak. I co? Peryla? Jakie szaty ma obejść? Uwaga pod nogi. Nie, daj pozór pod Jesteś szłapy. pewna? Przechodziliśmy tędy i nie było drogi na drugą stronę. Widzisz? Naprawdę? Coś wam pokażę. Patrzcie uważnie. Liosta. Da się przejść. Elficka architektura. Cięciwa była skąpana w świetle Alfheimu. Może teraz przebudzić magię elfów? Zaraz. On nie zniknie, prawda? Nie, dopóki światło świeci swobodnie. Tędy. Chcę taki. Te korzenie. Jaka to magia? Vanów. Z Vanaheimu? Znasz Vanaheim? Z opowieści. Mama nie mówiła dużo o Vanach. Tylko tyle, że toczą odwieczną wojnę z Asami. To dobrzy bogowie w porównaniu z Odynem i Torem. Nie ma dobrych bogów, chłopcze. Myślałem, że cię tego nauczyłem. Mhm. I co ja teraz coś mam zrobić? O, i zaś się musimy wracać. Świątynia Tyra. Została wzniesiona z pomocą gigantów. Wielki Tyr podróżował z niej po 9 światach i utrzymywał w nich pokój. To chyba średnio mu to wyszło. Wszędzie nas atakują. Szczególnie umarlaki. Umarli powstają coraz liczniej. Niegdyś drogi i szlaki roiły się od ludzi. Teraz wszyscy ukryli się lub uciekli. Z wyjątkiem bandytów. Dość dzikich wyprzeżeń. To dalej jest zablokowana. Skręćcie w prawo na dole schodów. Tutaj prawo ja. Hej! Jeszcze jeden kryształ światła. Zaczekajcie, przebudzę światło. Liosta. Udało się. Co dokładnie robimy? Naprawiamy zniszczenia. Zacznij od podniesienia tej osi. Aha. Jakoś ośmą podnieść, a? Tu. O, dziękuję za znaczek. Dobrze, teraz wepchnij ją na miejsce. Teraz umieść koło na torze. Idealnie. Teraz przepchnij most po torze. O! Wąski, siemanko, witam Jak to jest w serdecznie. ogóle możliwe? Rany, Hello. ale jesteś silny. Jak jest bokiem, to jest Trwaj, silny. dopóki most nie znajdzie się w pierwszym położeniu. Zmęczyłeś się? Nie. Zawsze był bardzo silny. Jeśli chodzi o martwych, słyszeliśmy, że nazywano ich A ty sługami nie, jak tu tam Hel. siednął. Czym są dokładnie? To biedne, Zadowolone, nie? niespokojne dusze, Co siedną i którym dobre. odmówiono osądu i spokoju. Niby jak? Magia Vanów może ożywić zmarłych? Kiedyś mogła, ale to nie magia. Ta plaga umarłych to skutek braku równowagi w świecie. Coś No, lub ktoś grało z za jakieś tam potężnymi siłami. 15 minut Tylko myślę, tyle że wiem na pewno. da coś. Idealnie. Tak, jakieś 15 Wracajcie minut na myślę, górę. Wszystko gotowe. że coś sobie zagromy innego. To było imponujące. Tato. Nie uszkodziłeś sobie O pleców. nie, a gdzie Nie tam? uszkodziłem sobie pleców. A gdzie tam? Tymi drzwiami. Chwila.
Świątynię Tyra budowali giganci czy elfy? Wszystkie rasy pomagały przy budowie. To był ostatni akt współpracy między światami, zanim skończył się czas pokoju. A co to dało, że on to obrócił? Może że głupi z tego. Ale powiem, grafika niezła. Ej. A tego tu obuza nie ma, obejrzyj. Liosta! Cięciwa przestała świecić. Jej moc została wyczerpana. Została w niej tylko resztka magii, a my ją wyczerpaliśmy. Daj mi swój łuk. Gdy zdobędziecie światło Alfheimu, napełnijcie cięciwe jego mocą. Nie zapomnijcie. O, proszę. Czary mary, hokus pokus. Mówisz, jakbyś z nami nie szła. Spróbuję, ale ktoś bardzo chce uwięzić mnie w Midgardzie. Czemu? Bogowie mają mnie za nic. To niedobrze, że mają nią za nic. To jest brzydkie. To nie fajnie. Czy to tu? Strasznie ciemno. Świątynia była zamknięta i zanurzona przez ponad 150 lat. Potrzebuje światła Bifrostu, by się przebudzić. Jakiego światła? Kogo? Te korzenie to chyba nie twoja magia. Istotnie. O, Są grzybki częścią halucynki, drzewa obejrzyj. świata I pozwalają Miałem przemieszczać kiedyś się taką między tapetę z światami. takimi grzybkami. Ale jak to wygląda? Podejdźcie do stołu. I poczęstujcie się grzybkami. Jak to działa? Musicie mieć to. Bifrost. Służy do podróży między światami. Przechwytuje, zbiera i przenosi światło Alfheimu. Umieść Bifrost tam. Co teraz? Daj mu chwilę. Świątynia potrzebuje czasu, by przebudzić się z długiego snu. To właśnie stąd i tylko stąd będziecie mogli przekraczać granice światów. To, co widzisz, symbolizuje świątynię, w której jesteśmy. I wieże światów, które otaczają Jezioro Dziewięciu. Wszystkie światy zajmują tę samą przestrzeń i odzwierciedlają się nawzajem. Te drzwi, wieże na zewnątrz i 9 światów są ze sobą splecione i współistnieją na gałęziach drzewa świata, rozdzielone światłem Alfheimu zamkniętym w Bifroście. To miejsce może skupiać i kontrolować to światło. Czy to drzewo świata? To tylko jedno z jego wyobrażeń. Nie. Yggdrasil jest czymś o wiele potężniejszym. W jego gałęzie wplecione są losy całego świata. W tym oczywiście też nasze losy. Przepraszam, Drzewo odżywia naszą ziemię. przepraszam. Rosa z jego liści spływa do naszych dolin i rzek. Drzewo daje życie wszystkiemu, co narodziło się wśród jego gałęzi. Jego energia zasila cykl życia całego stworzenia. Narodziny, rozwój, śmierć i odrodzenie. Jego włókna wymykają się granicom czasu i przestrzeni. Wszystko powraca do drzewa. No, tak to działa. Ale zapewne chciałbyś się o tym przekonać w praktyce. Tak. Niech tak będzie. Most, który przepchnąłeś na zewnątrz, aktualnie prowadzi do Vanaheimu. Powinieneś ustawić go do miejsca, w które zmierzamy. Alfheimu. A Kajtes? Musisz wybrać docelowy świat. Alfheim. Zaraz, czy to obraca
obraca most na zewnątrz? Tak, koło obraca most, a most prowadzi do wież różnych światów znajdujących się na jeziorze. Chwila. Tu nie ma wieży. I dlatego niemożliwa jest podróż do Jotunheimu. Bez wieży, z którą może połączyć się most, nie można rozpocząć sekwencji. Każdy świat ma runę, która otwiera wiodący do niego most. Daję wam tę do Alfheimu. Teraz możecie rozpocząć podróż. Mhm. Możemy ruszać. Pamiętaj, by zabrać Bifrost. Nie chcesz go zgubić. Teraz most łączący światy się ustawi i świat między światami się otworzy. Aha. Fajny taki make. Widzicie ten wielki kryształ? Każdy świat posiada taki. Kryształ skupia i wzmacnia moc Bifrostu, otwierając most do danego świata. Dlatego podróże są możliwe tylko z tego pomieszczenia. A co z tą wieżą, której nie ma na jeziorze? Wieża Jotunheimu zniknęła ze wszystkich światów ponad 100 lat temu, gdy giganci odeszli z Midgardu. Nie wiadomo, gdzie jest obecnie i w jaki sposób została przemieszczona. Mhm. Kurna, ile expa dostałeś. Nie zadziałało. Wciąż tu jesteśmy. Chodźcie za mną. Bifrost zgasł. To była jego ostatnia podróż. Nie wrócicie, dopóki nie napełnicie go światłem Alfheimu. Czyli jesteśmy uwięzieni. Ktoś taki jak ty nie powinien mieć problemu z powrotem do Midgardu. I będziemy mogli rozproszyć czarne tchnienie? Tak, dzięki światłu Alfheimu. Mhm. I to wszystko, ja? Dobra. Jakieś zaś światło potrzebujemy. To nie wiadomo O! Jak to jest, jak tego nie było wcześniej? Aha, tu jest ona. Wow. Wow, ale świat, obejrzyj. Witajcie w Alfheimie, panowie. Zobaczycie... światło. Ledwo je widzę. Coś jest nie tak. Widzisz tę kolumnę światła w oddali? Znajduje się w środku świątyni. Musimy się tam udać. Nie. Jeszcze nie teraz. Co się dzieje? Nie! By przywrócić magię Bifrostu, musicie wkroczyć do światła. Ale uważajcie, aby nie dać się... Nie! Uważajcie, aby się nie dać... Nie zginęła. Prawda? Raczej nie. Siema, siema. Predator, sorki. Opis gry? Opis, czekaj. Spójrz na to miejsce. Trzymaj się blisko i niczego nie Nie, dotykaj. faktycznie. Faktycznie, przepraszam. Ona pewnie nie wróci. Prawda? Już powinno być. Wiedźma mówiła, żebyśmy szli do tej kolumny światła. Dobra. Dzięki, wiesz? Predator, dzięki. Dobra. Idziemy zobaczyć, co w tej świątyni. Dobrze. Co to jest? Nie wiem. Chyba to zabiłeś. A tam zaraz zabiły. Spójrz w górę. Rany.
chodziło. Nie nasza sprawa, chłopcze. Skup się. Nie idzie tego? Nie ma tu nic. O, ale tu coś jest. Mordują elfy światła. To wojna, która dobiega końca. Ci w szatach przegrali. Uwaga! Uważaj! Ojeju, a ja się zagapił. Niska! Chwila! Dobra, jakoś Jack sobie z tym poradził. Czemu nas atakują? Nic nie zrobiliśmy. Bo cię nie lubią i dlatego Będzie cię więcej. atakują. Żartuję, Skąd to się w żartuję. ogóle bierze? To co to zaś jest? Tu nic nam nie zostało. Nie. Dobra. Ja... To też nic nie ma. Tak! Okej. Mówiłeś coś? Nie. O, dobrze. Kolejna część szyfru. Spróbuję coś ułożyć. No to próbuj coś ułożyć. Przynajmniej zbliżamy się do światła. Zaraz, czy to Sindri? Eee, Jaki zaś cel? Spójrz, tam jest zaplątana łódka. A nie wiem jak to. Jak to opanować, nie wiem. Łódka wolna! Udało mi się. Co mówiłeś? Nic nie mówiłem. Naprawdę? Dobrze. Ale czekaj, jeszcze nie chcę płynąć. Gościu, ej. Czy twoja matka wspominała o tym świecie? Niewiele. Mówiła tylko, że elfy żyją w izolacji, bo ciągle walczą o światło. Chętnie się rozerwę. Jak uzbierać 50 zł, bo mnie
Nie. To jest... Stać? O stać ci chodziło? Jak uzbierać 50 zł? Nie wiem. Nie, nie musisz kradnąć. Weź od sąsiada. No, jak się to nazywa? Nie wiem, co mam stworzyć i wziąć. Stać. Nie wiem, wejść, nie wiem. Okna umyj sąsiadce starej. Nie wiem. O, trawnik pokoś. To był typ... Pomyślał. Jest dużo. O, chyba spieprzyłeś to. Było coś jeszcze? Niech pomyślę. Nie wiem, coś tam było, ale... Do dzieła! Mm. Ale żech to spieprzył, no. Bo chcę to fajnie ulepszyć. O. Oj, nie wiem. Talizmany jakieś? Dobra, coś tam mamy. Ale żech to zepsuł. Dobra. Jeśli wam nie śpieszno, To żech to troszeczkę zepsuł. No niestety. Okej, to musimy płynąć. Tu, Kainos. Aha. Coś jeszcze jest? Pewnie ja. Widzę tam jakiś łup. Chłopcze, nic nie mówiłem. Dziwne, mógłbym przysiąc, że coś... Co się dzieje? Głosy! Nie słyszysz? Nic nie słyszę. Już cichną. Słyszałem krzyki. Wiele głosów, wściekłych. Naprawdę ich nie słyszałeś? Nie. Czułem... zło. O. No, synek się dowie prawdziwej historii. Także nie wiem, czy będzie zadowolony.
A, to już wąski... historia bardziej skomplikowana. Ale dobra, płynemy. Kaś tam mamy płynąć. Już tak wam szczerze powiem, że ciężko widza Wiedźmina ogrywać. Jakby to wszystko musiał robić. Chociaż Spójrz, może z nimi porozmawiamy. Nie. A jak trzeba im pomóc? Nie wchodzą nam w drogę, więc nas nie obchodzą. Ale Nie może... obchodzą nas. kurde, jak tu płyniesz? O. Tam tak daleko mam płynąć. Na pewno by szło coś zrobić, nie? Ciekawe, czy tu idzie wyleź. Ciekawe, czy ty... Nie wiem. No, spoko wąski. W porządku, w porządku. O fuck. A co tu jest? U. O. Mhm. A to ja nawet tego nie wiedział, bo teraz tak patrzę. A. To dużo. Dużo mi... Daje działanie chyba sekcji. No to powiem, że bym to sobie wybrał. A młody co tam o? Dobra. Co tu jest z broni? Raven, dzień dobry. Witam cię na... U mnie sam na strumyku, rozumiesz? Ja sam zaś pyką, cyką i zaglądam. Kombinuję, szczerze to kombinuję. No ale... Ja w ogóle musiałbym coś się... O kuźwa. Powiedz... Ja. Ale jest tu coś. Ja jest. Ej. Mogę kupić? Mogę kupić? A ja nawet o tym nie wiedział. Uuu. A co jeszcze mogę kupić? Ups. Nie przeczytałem. O. Może młodemu coś kupimy. Może by się tu coś opłacało kupić.
Przypuszczam, że to wszystko będzie do... O. A już mi brakło, ja. Dobra. Mapa, cele. Dostań się do świątyni. Kodeks. Piotyżek całego nie czytał. Dobra. Tutaj wyjdziemy z tego. I da jeszcze tutaj do płyna. Spójrz na to. To musi być ta świątynia. Tak jest, to jest ta świątynia. Teraz jest pytanie. Szkoda, że elfy żyją w niezgodzie. Alfheim to przepiękne miejsce, Ale ale tu... wojna wszystko Tu, psuje. tu... Patrzysz na to oczami dziecka. Na wojnie żołnierz widzi piękno w rozlewie krwi wroga. Wystarczy. O, w Alfheimie też mają misy z piaskiem. Co Odczytaj. jest napisane? Beze mnie lub pode mną licz się ze śmiercią bystrą, lecz wewnątrz ciebie jestem życiodajną iskrą. Ale nie widzę tu żadnych run. Musimy je znaleźć. Wracamy do łodzi. A runy w Łodzi muszę... O, ja pierdzielę. Gdzie to niby muszę znaleźć? To jak to patrzę oczami dziecka? Na wojnie żołnierz widzi piękno w rozlewie krwi wroga. Reszta traci sens. DJ, Czasem co nawet ty bez to powodu. piszesz? Bo cię synek nie rozumie. Niebieskie drzwi! To musi być wejście. Chodźmy! Ostrożnie, chłopcze. Co oni robią? Most zniknął. Zakryli kryształ tym czymś. Czemu? Aby zatrzymać posiłki. Jazda! Nie jestem gotów! Za tobą, uwaga! Kurna. O, Mogę działać. Wybacz, jeszcze chwila! jak my to tam mamy opanować? Tak, może się pospinamy potem. Lista! Co mi 2 razy nie godej. Tam mogę wskoczyć. No, ja wiem. Tutaj my mamy iść. Aha, tu trzeba coś zrobić. Nie mam pojęcia, czy to dobrze robię. Mi się wydaje, że tutaj nie trzeba tu tych rozwalić. A
No coś trzeba tutaj zrobić, bo tu widzę, że jest na złoto, to jest coś ukryte. Ale... A, tu jest, widzę. Widzę. Dobra, coś się stało. Tak sądzę. Przygotuj się! O ty! Mogę działać! Na prawo! Na prawej! Gotów! Lista! No i dobrze. Dlaczego nas atakują? To nie miejsce dla nas. Ale... Aha, to jest jeszcze druga strona. Dobra. Chwila. Połączone razem przypominają runę. Ale to bez sensu. Chodź, wróćmy do misy z piaskiem. No dobra. Popłynie. Tutaj ta misja z piaskiem była. Mam nadzieję, że nikt nas na wodzie nie zaatakuje. To mi się nie podoba. Co jeszcze chciałeś powiedzieć o wojnie? Wojny toczy się w dwóch celach. Przetrwania lub zysku. Bitwę może wygrać lepsza armia, ale wojnę wygrywa ten, kto jest gotów poświęcić wszystko dla zwycięstwa. Ojcze! Kolumny i pierścień tworzą elficką runę! To namaluj nią. Narysuję. No, padołek. Chłopcze! To znowu głosy, ale inne. Przepraszam. Były gniewne. Prosiły o pomoc. Jesteśmy tu po światło. Nie obchodzi mnie, czym są i czego chcą. Ciebie nic nie obchodzi. Masz coś do powiedzenia? O, jaki niedobry ojciec, bardzo niedobry. Co się dzieje? Rany! Zobacz! Ojcze, Tak. głosy, które słyszałem, ciężko było je rozróżnić. Ale wydaje mi się, że w tle słyszałem mamę. To niemożliwe. Wiem, co słyszałem. Atreusie, dosyć. Ten wygląda inaczej. Spójrz na te rogi. Staj za mną. To nie brzmi dobrze. Uważaj! Nie jestem gotów. Gotowy. Ogień! Uwaga! Z tyłu! O ty, o ja cię kręcę. Jeszcze chwila. Ja, oni mnie za chwilę załatwią. O fuck.
Ja pierdzielę jeszcze. Ach. Dobra, udało się to opanować. Ohoho. W ogóle kiedyś to muszę to przeczytać, co to tam zapisują. Okej, te runy są z tego. Może tu gdzieś. Ale to nie chodzi o to. Dobra. Ja sobie te zadanie zostawiam na jutro. Jakby to bardziej wypoczęty. Zapisz i to. Gdzie to? Dobra. Zapisaliśmy to. Powrót. I wyjście z gry. Ja się tam pomęczam. Później. Teraz nie wiem. Chyba wąski jest tam. Chętnie bych se zagrał. Czekajcie. O. Chętnie bych se zagrał, nie wiem. Jeszcze W2. Tylko nie wiem czy... Padzik rozładowany. Dobra sprawa. Tatam, taram, tam. Ładuję. Ładuję. Okej. Rapsy wbijaj. Na rapsy? Na jakie rapsy? Kaj są te rapsy? Nie, poważnie, Blacku. Co tam, grocie coś? Macie jakąś imprezę albo coś? U? Hmm? Nie wiem. Wąski był chyba na konsoli. Jeden meczek by się chętnie pyknął. Blacku, jak chcesz, jeden, dwa meczyki. No spoko. Start. O.
Kamil jakby chciał kluczek. Pisz on. A może pogadać, oczywiście zawsze nie. Czemu by nie? Ale wąskiego nie widzę. Koło mnie. O jest, pokazał się. Zaproś. Nie wiem, nie wiem co za gromę. Jutro na pewno jak jutro. W ogóle cały dzień luzu. Znaczy no, nie cały dzień, bo do roboty muszę iść. Ale jutro to mam troszkę spokój. Także zaraz wejdziesz, okej. Także jutro myślę, że będę wcześniej grał. Dobra. Pozwolicie mi sobie zrobić y, moment przerwy. Zaraz wracam. Siemano.
Dane, gdzie reszta? Halo, halo. A nie wiem, nie ma czemu. Nie wiem czemu nie chce. Blaku, dawaj. Po browary byłeś, Nanek? Czy wywalić puszki? Taki kurde dźwięk był, jakby kurde puszki się jakieś obalały. No, możliwe. No ja akurat mam tego odpalonego, WW2.
Ja jestem w sztabie jakby co. Tu możesz do mnie dołączyć. Nie. Wszystko było okej. O, jest. O wilku mowa. Halo, siema. Nie ma. Właśnie ci dupę obrabialiśmy. Co, gramy ten? Singla? W koopie? W Black Opsa 3? Nie, bo ja kampanii w ogóle w Black Opsa 3 nie mam ruszonej. Ja też nie. No co możemy zacząć, kurde? Jakąś kooperację ruszyć? Nie no, dzisiaj już nie. No. Ewentualnie w przyszłym tygodniu. Ta kampania to będzie ciężka gra. Jak na realistycznym. Nie no, przecież nie będziemy, kurwa, realistycznego walczyć. Albo grubo, albo wcale. Jak tam chcesz, mi to obojętne. Jak ci Jak ci wygodniej na Twitchu, to możesz na Twitchu walić. Laptop to ewentualnie w razie W, aby komputer padł. Lipton niech ci złoży. Ja, na... To nie musisz mieć znajomości, wystarczy do niego napisać. No. Powiesz mu cenę, za jaką byś chciał i ci taki złoży, że ci wszystko będzie śmigać. No. Jeszcze żeby obciągnął. No, to mniej niż 20 nie licz. Taki. Ej, no możesz napisać, ewentualnie coś ci doradzi.
Ja już odpaliłem. Zabójstwo potwierdzone, hardcore. Ty, a Kaczy gdzie jest? Wiesz, Kaczy Emil, miał być, dzięki, nie? dzięki. Zapomniałem jak chcę włączyć mikrofonu, wiesz? Fajnie, ja tu z chłopcami godą, a mikrofonu, że kto nie włączył. No ja też jest udany. No musisz sobie taką listę zrobić, kurde. Co włączyć pierwsze? Jeszcze mnie ostatnio grał. Tym, że mnie bawił. Chyba było to. A to masz hardcore? Ja? O, okej. Będzie no łatwiej grać. No i teraz macie wszyscy wielki test na live'ie. Okej. Kurde, ubił. I się gra zacina na live'ie. Nie popatrzyłem. Kurde. Właśnie, przyczka przecino. Właśnie nie wiem jak to jest. God of War nie chodzi normalnie, a... Kurde, nie zdążyłem. Tam to inaczej zrobić. O. Teraz zrobię lepiej. W ogóle wiesz, mam przeglądarka włączona, nie? Wcześniej mi się to nie działo. Teraz mam przeglądarka włączoną i po prostu na W2 na szczelankach ogólnie, jak jest chyba dużo FPS-ów, to mi się to zacina. Oj. Teraz chyba powinno być wszystko ok. Przeglądarka wyłączy. Ja mam taki problem, że potem wiesz jak mam 100% zużycia procesora i mulo. Oj. Pełni są wszyscy. No właśnie, kurwa, nie wiem, już drugie kółko robię w koło mapy. Ja słyszę, że chyba się ino zbijają, a nie widzę nikogo. Wow. Nie było tematu. Kurwa, no Coś co w za los. granata. Ajajaj, ale mnie uwalił. Ale chyba... O,
O kur... Ale wyszło. Kurna, kajo w los. Co za głąb mnie są zabił. Plecy, no plecy, wróć się, plecy miałeś. Wąski. Dwóch było. Czekaj, już próbuję tam dobiec do ciebie. Przeżyłeś? Dobra. A, cholera. Kurde. Ale nie planujecie kiedyś zagrać w BF1? Jak sobie pograł. A coś... Możemy jutro. Jako mogę. partyjka. Wow, to się szykuje. Ponoć DLC darmowe będzie. Dlaczego? Dlaczego Blacky Billis? No do Black Opsa 4 darmowe będzie. Darmowe? No, Cóż tak. no bo kampanii nie będzie w ogóle. Z tego względu ma być darmowe? Mhm. Oho. Dobra. Tylko szkoda, że w tym samym czasie będzie miało premierę Black Ops 4 i Battlefield. No to dobrze. Byliśmy do Się wyboru. zdecydujesz. No co, nie, pogroż na przykład pogroż sobie to i pójdziesz na BF, na tego, Terfielda. Zaś z tego... Aha, Emily sam cię atakuje, znaczy atakuje, poprawia, że to jeszcze nie jest potwierdzone. Info. Paulinka będzie levelował. Paulinka? No quick pod. Nie, to tak by już grał z nami. No, Emil, mi się też wydaje, że dają kilka mapek za darmo. Potem reszta by trzeba opłacać. A tym... Powiedzcie mi tam na czacie, jak mnie fajnie słyszycie. Tam ustawię tym programem, a... Nie słysza, żeby... Tak mam podsłuch, to tak Kurwa. by było echo. Fuck, tu jest schowany. I ty gnoju. Kurde, zabił mnie. Mają... Co to mam? Zombie? Za cicho jeszcze jest tych. Głośniej gadaj. Nie no, Ja. głośno nie mogę go dać. Czekaj. Kajto mogę Matka w pokoju obok jest? Nie o to chodzi. Co to za lobby, kurde, same mięczaki. No ciekawe jak teraz. Czy mnie lepiej teraz słychać. Bo to na tym programie ustawią mi. Poczekaj, jeszcze dźwięk mogę troszeczkę, ale to zaś chłopców nie będzie słychać fajnie.
Nie wiem, czy tak mnie lepiej słychać, czy nie. Oj, oj, oj. Teraz to już powinno czysto mnie słychać. O kurde, ta korzeźnia. O, kurwa, tu zaraz będzie pół wyleci na dzień dobry. Tu już od garnika i jechane. Do shotguna. Czy też shotgun jest dobry? Kurwa. Oj, oj, oj. O, fuck. Ale to... Jebło. Kurwa. A jeszcze mnie swój kurwa zabił. Kurde! No, nie zdążyłem. Oho, jeszcze jeden. Kurde. Nie wiem, kogo wywaliło. Patrz, tu jest jeden za beczkami skampiony. Wąski, tu za beczkami jest. Kurde. Kurwa. Tu Tak. siedzi schowany. Ej, miałem takie dobre wyniki. To 11 z 3 teraz na ich resztę. Aj kurwa. O, fuck. O kurwa. Kurna, ten gnoj zasrany. Wąski, leć pierwszy, a ja będę latał za tobą.
Plecy Ja pewnie. shotgunem lecę. Kurwa, z kontenera tu wychodzą. No dobra. Który debil mi... Co za debil? Ach. Dobrze, wąski, żeś go tam fajnie załatwił. Plecy wąski. A dobra. Kurwa, tam są. A, takie. Kurde. Te granaty powinny być szybciej rzucone. Nie, bo to jak to na swój. Janek, No. A, kurde. 26 na 26. Kurde, jak chcę wygrać. Ol. Ajajaj. kurwa. Fuck. Pakiet. Czemu usunąłeś? Nie, znudziłem mi się. Co usunął? Porażka. Nie. Co on już go barem? Ja. Z łokcia. Kurde. Nie wolno. O, to pederasta jebany, no. O, ty. O. O. To jedyny? Nagroda za serię Należało punktów. mi się. Pakiet wsparcia jakiś dostałem. Ja też wydał. A, wiem. Szkur... Ciulu, ty. Powiedz mu. Powiedz mu. Powiedz mu. Co oni myślą. Nie daj się, powiedz mu. No, powiedz mu, co oni myślą. Napisz mu. On cię na pewno zrozumie. No. Po polsku mu napisz, normalnie. Co się też tam pieprz. On mi sobie tłumaczy w Google. Translator. Kurwy, syn jebany, no.
Opa, opa. Ale załatwili mnie. Wymieniliśmy się granatami. Ratuj wąski. Pomściłem go. Go czy mnie? Jego. Aha. Aj, kurde, syn. O to świnia. Ale tam. Ty, no tylko trzak jest? No. Z jaj. O, czego dochodzą jakieś leszcze. Kurde. I to jest niemożliwe, wąski. O tak. Dobra, leży. Nie. Ty ciulu głupi. Wyżyj się. Kurwa, teraz będę siedzieć i kampić. Ja pierdolę. Kuźwa. Ja pierd... Jebany. Jeszcze go nie trafiłem, kurwa. Aha, szukałeś tego kompa, tak nie? Poustawiałeś to tak, co mi się tam podobało, co, że tak wiesz, wyobrażał, że to będzie dobre. I mi wyszło 8000. Spoko, nie? Kurna, ile tu wylazło. Blacku, co powiesz na takiego kompa? Może być. No Minecrafta starczy. O. Na emulatorze Mario pograsz. Ja. Kurna, skąd? Się czają, kurwa. Oj, to kurwa nasi. Ja pierdzielę. O, czekaj, ja muszę jakoś inną broń sobie wybrać. Mam tego bara. Nie ma nic więcej pozmieniane. Ten bar zaś nie ma taki szybki.
chodź, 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 chodź. Kicia. Kurwa. Tam na czacie to chyba śpią. Nic się nie odzywają. Oj, kurwa. No co za debil. Kuźwa mać. A to pisz pierdoły, Raven. Rzeką, żeby się gotka kleiła. Ajajajajaj. A nie wiem, Raven, tyś tam widział ten... moje info na... ciupiemy po naszym na fejsie. A kurwa, ze snajperki. Pierdoły. O, Emil. Kurwa, jeszcze tam się. Jest. To ja też mam dużo giera, widzisz. Mi właśnie tego brakuje strasznie, że nie mogę sobie gameplay nagrywać, bo... No kurwa, gdzieś takiego słyszałem, no jeszcze nie mówię. Bo nie mam takiego dobrego sprzętu, żeby gameplaye nagrywać. Ufa, 480p nagrywaj. A mi chodziło tam na Facebooku, bo tam to jak takie... Tak, może na Instagramie takie... info, nie wiem czyś to tam widział, czy w ogóle ktoś tam... Na Facebooku to żeś mi dał wideo, co Murzyn babę na przystanku posyła. A to w Anglii było ponoć, ale to jeszcze dołek ten... naciupimy po naszemu ta relacja. Nie wiem czy ktoś to tam widział. Relacja z tego przystanku? Nie, to jest taka ta... Rzeczy się wyświetlą na Facebooku. Klikasz i wiesz, tak, nie wiem. Na Instagramie co są te krótkie filmiki i potem znikło. Też od... Kurna. Ja pieprz. W ogóle nie wiem czy wcześniej jakieś info na kanale nagrać, że no na przykład dzisiaj do tej będzie live, czy na Facebooku to pisać. Nie wiem, okej, właśnie. Gdzie tych widzów informować? Wszędzie, gdzie się da. Kurwa, kto na hardkorze gra granatami? No, Skubany, ej! Ale mnie snajper machnął, ty. Jeszcze porażka. O, takie pytanie, Raven. Ty na przykład... Nie wiem, wchodzisz tam do mnie na Facebooka, czy dostajesz powiadomienie przez YouTube, przez aplikację, że live jest, czy
O, to dziękuję. Jeszcze na Twitchu daj. Followa to. No to. To dziękuję. Skrzyneczka. No zobacz. No, popatrz. O, popatrz. Co my dostali? Epicki sprzęt! Pełen automat? Aha, jakiś tam duplikat. Jeszcze jedno mam. Mhm. Aha, Raven. No, ja w ogóle, jakby to podać, u mnie by było łatwiej napisać harmonogram miesięczny. No poważnie, bo na przykład patrz, teraz mam na rano, po rannych zmianach będę miał nocki, no to czyli podobnie tak jak na rano mogę streamować. Potem mam na 18, no to ewentualnie godziny ranne do wczesnopopołudniowych, a potem by na drugą, czyli godziny nocne, a potem zaś godziny popołudniowe, to zaś na rano. O ty świnio, on tam jeden leży. Ale mnie zablokowało. Kurde, ci tu stanął mi. Kurde. Kurna, co za mędy kamperskie zasrane. Ja pierdolę. Co jest grane? W kogo my w ogóle tu strzelamy albo coś? No kurwa, ja dopiero jednego mam. O, dziękuję, dziękuję. A nie wiem, Raven, jak oglądasz na Twitchu, jak obrócisz na przykład, bo na YouTubie tego nie ma, a na Twitchu jest taka opcja, że jak obrócisz, to dalej czat widzisz. Z boku ci się czat pojawia. Ej, chłopcy, zróbcie coś. O! O, pykło, o, dziękuję. Ej, skąd on tam strzela? On jest jakoś skampiony albo coś? Jeden kurwa leży na ziemi. Mhm. Okej. No to zaś ich nie będzie słychać. O ty świnio szpetno.
pierdzielę. Kurwa, jeszcze mu podlatam ten celownik. Fajnie. O, wy świnie. Jak się tam skampili, ej! Obejrzyj, jak się tam skampili. Jakie gnoje te! Patrz jak nos mają. Plecy. Ale skubańcy. A jeszcze go nie zabili, no mnie. No to rozwalam. No już cholera. Siema Eldorado. Ty patajachu. Kurna, drugi rozrzek się dał zarobić. Panowie. Ja pierdzielę. Nie wiem co. Ja. Oj, sorry, Nonek. No, dobre. Ty to tam pół biedy. O, fuck. Kurna. Gieb mnie jeszcze ubił. Ja pierdzielę. Jutro panowie na czacie co robicie? Padniecie coś na live'a, przyjdźcie pogadać. No nie wierzę, wywaliło mnie. Czy co teraz jest? Czy wszystkich wyrzuciło? Nie, ciebie. No. Pierdole. Za zabijanie członków drużyny. Kurde, to już jest męczące. No ja pierdzielę. — 42 razy żak zginął. Mało? Co? Mało? No. Ja ci dam mało o buzie. To tylko w pierwszej połowie tyle. No.
O. Powiedzcie mi, Bren, to jest dobra broń? Dziadostwo to jest. Nie wiesz tego. Mhm. Wąski, jesteś tu, czy nie? Czemu wejść? No nie, dołączam do ciebie. Aha, Jestem tu widzę cię. lampy. Dobra, to jest jeszcze jeden meczyk chyba. Pykna i ble uciekł. I tak będzie trzeba zrobić. A wy tam coś, chłopcy, ogrywacie ciekawego? Black Opsa. A coś... Jakieś inne jeszcze gry? Czy nie? WW2. Aaaa, ale wy jesteście rozmowni. To jest zaś ta sama mapa, czy nie? A, to jest to zaś. Nie. Statek. Ty jesteś? A ty jesteś w przeciwnej drużynie. No, to mi też godać, kaj oni chodzą. Ja idę do przodu. Jebany. Noż kurwa, chuju ty. Powiedz mu. Kurna. Siedzi gnój jeden, zastrany, taki, trzeba powiedzieć. Pierdolę. Piraka dostał cię. No i dobrze. Aj, No ja swoich lamu zabiję jeszcze. Je mnie kurna z tej snajpery. Flaku, co to może być takiego, że na przykład mam ta przeglądarka odpalono i mi strasznie żere procesor. Pornuli tyle nie oglądaj. A, głupoty opowiadasz. o. O, sorry. Zabiłek swojego. Jak się nie ma lufy, to życie. Ach, Boże. Kamperiada. A, to też mnie stamtąd zabił.
Kurde, stracił mi się. O, shit. O, fajnie, jeszcze swojego zabiłem. Ach, kurna. Ja pierdzielę. A, No, tak nie ma takiego leżenia. jakiego leżenia? Ja cały czas biegam. Ja... No pewnie. Zobacz na strumyku. I co? Kurna, to mnie w plecy. Wypało, ty. Wypało. O, świnie snajperskie. Ej, dwóch takich się ustawi po dwóch stronach i jak ich mamy zabić? Tłumaczy mi to ktoś. Jakoś daremnie się gra. A, tam idę zapalić. On tak kończył po tym meczu. Jest taka straszna pamperiada, że... W ogóle cisza na tej mapce jest jak cholera. Lecisz kurwa i...
Kurna, zabił mnie. A ja się na respa wrąbał. Aj. Jeszcze ładny hedzik. Dobrze. Ja dziękuję. Ślicznie dziękuję za dzisiaj. To nic, trzymajcie się. Jutro tam obserwujcie Facebooka, Instagrama. Tam się jakieś informacje pojawią, o której live czy coś takiego. A teraz trzymajcie się. Dzięki za dzisiaj. Cześć.